President wa nthĩ mũtũi ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, nĩwaĩthwa kĩthitũ kũendeea kũtongoesya nthĩ ĩsu kwa term wa kelĩ, kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a kambinĩ ya ita mũsyĩnĩ wa Dodoma nthĩ ĩsu, na vala ene nthĩ mavatiwe mwanya wa kũvika kyathĩnĩ kĩu. President Samia, ũla wĩna ũkũũ wa myaka 64, anatangaasiwe ta we mũsindi wa ũnyuvani ũla ũnatwaĩĩw'e nthĩ ĩsu kwa kĩlungu kya 98 ĩũlũ wa 100 kwa kula ila inakũniwe, na vala kyathĩ kĩĩ kyatwaiwe kavindanĩ kala maũvoo meũweta ene nthĩ aingĩ ta maĩtye mathayũ kumanwa na ithokoo sya ũnyuvani ũsu, indaneti kũtilwa na ene nthĩ kũsiĩĩwa kumaalũka, na vala aineena wathana kũkitana na ala mekwenda kũthothea ithokoo nthĩ ĩsu. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. President wa nthĩ mũtũi ya Tanzania, Samia Suluhu Hassan, nĩwathana kũseseea nthĩ yake o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya mũuo kwa kĩla mwene nthĩ nthĩ ĩsu kwa kũtũmĩa nzĩa syonthe sya kĩmĩao. Wote tunayoitakia mema nchi hii, tumesikitishwa na kuhuzunishwa na matukio ya uvunjifu wa amani, upotevu wa maisha na uharibifu wa mali za umma na mali za watu binafsi. Nitumie fursa hii kutoa onyo kwa wale wote waliochochea uvunjifu wa amani, na nawataka watambue kuwa vurugu na uvunjifu wa amani huishia kupimana nguvu na uwezo wa kujihami, ila mazungumzo huzaa mshikamano. Sasa tuchague lenye manufaa kwetu, kwani usalama wa taifa lolote hulindwa na wote kwa nguvu zote na gharama zozote. Suluhu aweta ndeto ii kavindanĩ kala weethaa ayĩthw'a kĩthitũ kya ovisi kũendeea kwĩtha president wa nthĩ ĩsu ĩtina wa ũsakũani ũla ũnavĩtie kũtangaaswa ta we mũsindi, ũsakũani ũla ũnakũsĩĩie ithokoo kauta kuma ene nthĩ ala meũmũvĩnga. Amekabidhiwa ngao pamoja na mkuki, ikiwa ni ishara kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya kulinda, kutetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kyathĩ kya kũmwĩthya kĩthitũ Samia Suluhu kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya ita kya nthĩ ĩsu, ungu wa ũseseei mũvyũ kumanwa na ithokoo ila inakũsĩĩiwe ene nthĩ maivingĩwa kũlika kĩwanzanĩ kyu, vamwe na nyũmba sya maũvoo sya kĩmbene, vala malasimĩka kũatĩĩa kyathĩ kyu ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla kĩsese kya TV kya silikalĩ nthĩ ĩsu kya TBC, kumanwa na nzeke kana isese ila ingĩ sya kĩmbene iyĩtĩkĩlĩtw'e kwonany'a kyathĩ kyu. Napenda kuwashukuru sana wenzangu 16 ambao kwa hakika wameonyesha ukomavu wa kidemokrasia kwa kuendesha kampeni ambazo tulishindana kwa hoja na sote tulionyesha kuwa siasa sio vita. O na ũu wĩ o vo, President Samia Suluhu nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ amwe ma ene nthĩ kuma nthĩ sya nza kwĩtha no manothotheeie ithokoo ii, ayumbũla kana kwĩanana na livoti ĩla wĩ nayo ya mũvĩa wa volisi nthĩ ĩsu, amwe ma aandamani ala manakwatiwe aingĩ moo ti ma nthĩ ĩsu, vala yu waumya mwĩao kwĩ ikundi syonthe sya ũseseei nthĩ ĩsu syĩkĩĩthye mũuo na ũũmwe nĩwatongewa mĩtũkĩ kũla kw'onthe kũnakonaniw'e na kĩĩ, na kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa Tanzania nĩwekala e mwĩanĩe o ta tene. Kilichotokea hakiendani na taswira na sifa za Kitanzania na sio Utanzania. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na President wa nthĩ ya Burundi, Evariste Ndayishimiye, wa Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, wa Zambia, Hakainde Hichilema, mũnini wa President wa Kenya, Professor Kithure Kindiki, katĩ wa atongoi angĩ. Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Vala nake President William Ruto ũtũmie ngethi syake kũla kwĩ President Samia nũndũ wa kũsakũwa ĩngĩ ta President wa nthĩ ĩsu, aimwendea ũthũkũmi mũseo vala wakũlya ene nthĩ nthĩ ĩsu metĩkĩle ũtumany'a mũuo na ateti maikwatĩanĩa kũtwaĩĩsya nthĩ ĩsu na mbee. Mungu ibariki Tanzania. Joseph Kĩthangi, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.